Wel, ein galwad ni I addoli heno yw Salm 115 ar adnod gyntaf. Nid I ni o arglwydd, nid I ni, ond I thenw dy hun rho goniant, mwyn dy gariad ath ffyddlondeb. Wel, gawn ni ymateb a gogoneddu'r arglwydd gyda'r emyn cyntaf heno. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. Wel, ein darlleniad ni heno yw llyfr cyntaf Samuel, pennod 25, a hanes Dafydd ac Abigail. Mae'n bennod eitha hir, ond mae'n werth cael yr hanes I gyd. Os gallwch chi fod yn amyneddgar a ceisio y dilyn. Bu farw Samuel a daeth Israel gyfan ynghyd I alaru amdano, a'i gladdu yn ei gartref yn Rama. Yna fe aeth Dafydd I ddiffeithwch Maon. Y Maon yr oedd dyn yn ffermio yng Ngharmel, yr oedd yn ŵr cyfoethog iawn, a chanddo 2,000 o ddefaid a 1,000 o eifr, ac yr oedd wrthi'n cneifio ei ddefaid yng Ngharmel. Nabal oedd enw'r dyn, ac Abigail oedd enw ei wraig. Yr oedd hi'n ddynes ddeallus a golygus, ond yr oedd y gŵr un olwyth Caleb yn galed ac anghwrtais. Clywodd Dafydd yn y diffeithwch bod Nabal yn cneifio ei ddefaid ac anfonodd 10 llanc a dweud wrthynt,
ewch i fyny i Garmel, a mynd at Nabal a'i gyfarch yn fy enw, a dywedwch fel hyn wrth fy mrawd, heddwch i ti ac i'th deulu a ddeuddo i gyd, clywais dy fod yn cneifio. Bydd y fugeiliaid gyda ni, ac nid ydym wedi ei camdrin a pheri dim colled iddynt, yr holl adeg y buont yng Ngharmel. Gofyn ith lanciau ac fe ddywedant wrthyt. Felly rhodd erbyniad caredig i'm llanciau unnau, oherwydd deitho ma'r ddiwrnod da, rho'r hyn sydd agosaf at y law i thweision ac i'th fab Dafydd. Daeth llanciau Dafydd a dweud y geiriau hyn i gyd yn enw Dafydd. Wedi iddynt orffen, atebodd Nabal a dweud wrth weision Dafydd, pwy yw Dafydd, a phwy yw mab Jesse. A mae llawer o weision yn dianc oddi wrth ei meistri y dyddiau hyn. Aw i fi gymryd fy mara am dŵr a'r cig a leddais ar gyfer fy ngheifwyr, a'i rhoi i ddynion na o'n o ble maint. Troes llanciau Dafydd i ffwrdd, a dychwelyd at Dafydd a dweud hyn i gyd wrtho. Dywedodd Dafydd wrth i ddynion, gwregyswch bawb i gleddyf, wedi iddynt hwy, a Dafydd hefyd regysu ei cleddyfau, aeth tua 400 ohonynt i fyny ar ôl Dafydd, gan adael 200 gyda'r offer. Yr oedd un o'r llanciau wedi dweud wrth Abigail, gwraig Nabal, clyw, fe anfonodd Dafydd negeswyr o'r diffeithwch i gyfarch ein meistr, ond fe'i difriodd. Bu'r dynion yn dda iawn wrthym ni, heb ein camdrin a pheri dim colled i ni, yr holl adeg y buon yn droi gyda hwy pan oeddem yn y maes. Buont yn fur i ni, nos a dydd. Yr holl adeg y buom yn bugeilio'r praidd yn ei hymyl. Ystyria nawr ac edrych beth y gallu ei wneud, oherwydd y mae drwg wedi ei bennu un meistr ac yn erbyn ei deulu i gyd. Ond y mae ef yn ormod o ddihiryn i neb ddweud dim wrtho. Brysiodd Abigail a chymryd 200 orth o fain a 2 botel o win, 5 dafad wedi paratoi a 5 hobaid o greision, a hefyd 100 swp o resinau a 200 o llwythodd hwy ar y synod. A dywedodd wrth y gweision, ewch o'n blaen, bydda finnau'n dod ar eich ôl. Ond ni ddwedodd dim wrth ei gŵr Nabal. Fel yr oedd hi ar gefn ei hasyn yn dod i lawr llechwedd y mynydd, yr oedd Dafydd a'i wir yn dod i lawr tuag ati a chyfarfu â hwy. Yr oedd Dafydd wedi dweud, a mae'n amlwg, mae'n ofer y bym yn gwarchod holl eiddo hwn yn y diffeithwch, heb iddo golli dim o'r cwbl oedd ganddo, a mae wedi talu i mi ddrwg am dda. Gwnaed Duw fel hyn i mi a'r rhagor, os gadawaf ar ôl y bore 1 gwryw o'r rhai sy'n perthyn iddo. Pan welodd Abigail Dafydd, brysiodd i ddysgu'n oddi ar yr asyn, ac ymgrymodd ar ei hwyneb, a phlygu i'r llawr o flaen Dafydd, wedi ddisyrthio wrth ei draed, dywedodd, arna fi, syr, y bydded y bai. Gad i mi egluro nawr a gwrando dithau ar eiriau dy wasanaethferch. Paid â chymryd sylw o'r dihiryn yma, Nabal, a mae'r un fath ei enw, Nabal, sef ynfyd yw ei enw ac ynfyd yw ei natur. Ni welais i dy wasanaethferch, môr llanciau anfonais di, syr. Felly nawr, syr, cyn wired y bod yr arglwydd yn fyw a thithau hefyd, gan i'r arglwydd atal rhag dod i dywall gwaed a dial drosod dy hun, bydde dy lynion a rhai sy'n ceisio drwg i ti, syr, fel Nabal. A nawr daeth dy wasanaethferch a'r rhodd hon i ti, syr, yw rhoi i'r llanciau sy'n dy ganlyn. Maddau gamwri dy wasanaethferch, oherwydd yn sicr bydd yr arglwydd yn creu olyniaeth sicr i ti am dy fod yn ymladd brwydrau'r arglwydd, a byth ni chair dim bai ynot. Os bydd unrhyw ddyn yn codi ei therlyd ac i geisio dy fywyd, bydd dy fywyd di, syr, wedi ei rwymo yn rhwymu'n bywyd gyda'r arglwydd dy Dduw. Ond bydd bywyd elynion yn cael ei hyrddio fel carreg o ffon dafel. A phan fydd yr arglwydd wedi gwneud aioni i ti, syr, yn ôl y cyfan a ddawodd amdanat ac wedi dosod yn arweinydd dros Israel,
ni fydd hyn yn ofid nac yn boen cydwybod i ti, sef dy fod wedi tywallt gwaed heb achos i ddial drosodd. A phan fydd yr arglwydd wedi bod yn dda wrth i ti, sef cofia gwasanaethferch. Dywedodd Dafydd wrth Abigail, bendigedig fydd yr arglwydd Duw Israel, am iddo danfon di heddiw i'm cyfarfod. Bendith ar dy gyngor ac arna tithau, am i ti fa atal heddiw, rhag dod i dywall gwaed a dial drosodd fy hun. Yn wir i ti, cynwired y bod yr arglwydd Duw Israel yn fyw, yr un am hataliodd rhag dyddrygu, o'n i bai dy fod wedi brysio i ddod i'm cyfarfod, ni fyddai'r un gwryw ar ôl gan Nabal erbyn y bore. Derbyniodd Dafydd o'i llaw yr hyn a ddygodd iddo, a dywedodd wrthi, dos adref mewn heddwch. Edrych yr wyf wedi gwrando arnat a chaniatáu dy gais. Pan ddaeth Abigail yn ôl at Nabal, yr oedd ganddo wledd yn ei di fel gwledd brenin. Am bod calon Nabal yn llawen ac yntau'n feddw iawn, ni ddwedodd hi wrtho yr un gair, bach na mawr, hyd y bore. Tranoeth wedi Nabal sobri, dywedodd ei wraig yr hanes wrtho, ac aeth ei galon yn farw o'i fewn, ac aeth yntau fel carreg. Ymhen tua 10 diwrnod trawodd yr arglwydd Nabal a bu farw. Pan glywodd Dafydd fod Nabal wedi marw, dywedodd bendigedig fydd yr arglwydd sydd wedi dial drosodd, had gan Nabal. Mae wedi atal ei was rhag gwneud camwedd ac wedi talu'r pwyth yn ôl i Nabal. Yna fe anfonodd Dafydd a chynnig am Abigail i'w chymryd yn wraig iddo'i hun. Daeth gweision Dafydd i Garmel at Abigail a dweud wrthi, y mae Dafydd wedi'n hanfon i atat i'th gymryd yn wraig iddo, a'r unwaith ymgrymodd hithau i'r llawr a dweud, dyma fi yn barod i olchi traed gweision fy arglwydd fel ceithferch. Paratodd Abigail ar unwaith i fynd, a marchogodd ar gefn asyn gyda 5 o'i morynion i'w chanlyn, a dilyn negeswyr Dafydd a daeth yn wraig iddo. Priododd Dafydd hefyd a Hinoam o Jezreel, a bu'r ddwy yn wragedd iddo. Roedd Saul wedi rhoi ei ferch Michal a fi yn wraig i Dafydd i Palti fab Laish, a oedd o Galim. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd nawr mewn gweddi. Gawn ni weddio. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am gael dod gyda fron unwaith eto heno. I ni wedi ymgynnull yn enw'r arglwydd Iesu, ac i ni'n troi nawr at ti ac at orsedd y nef, ac i bresenoldeb Duw trwy heiddiant a chyfiawnder Iesu Grist, ar hyd y ffordd sydd wedi ei hagor i ni yn yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd i ni'n dod ata ti i addoli di unwaith eto heno, i blygu ger dy fron di, i gydnabod mai ti sydd Dduw. I ni'n diolch bod ni yma ar ddydd yr atgyfodiad, i addoli y Duw byw, i addoli ein harglwydd byw, ein ceidwad byw, yr arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd wedi concro pechod, marwolaeth, uffern a Satan. Ac o arglwydd i ni yn diolch, mae ti yw'r Duw gor-uchaf, mae ti yw'r gwir Dduw. Ac mae'r arglwydd Iesu sydd ar yr orsedd nawr, ar ddeheulaw Duw yn y nef. Ac o arglwydd mae hynny yn gysur mawr i ni, i wybod y gwirionedd hynny ac i gredu hynny gyda'n gilydd heno. Arglwydd, i ni'n diolch mai ti sydd wrth y lliw yn hanes y byd yma. Ac mae yr arglwydd Iesu sy'n agor y seliau gyda chwrs hanes y nawr. Ac o arglwydd, i ni'n diolch am hynny, ac wrth i ni feddwl am hynny nawr, i ni'n meddwl am ein byd ni yr wythnos yma o arglwydd, a'r holl bethau sydd wedi digwydd mewn un wythnos. Y rhyfela gydag Israel ac Iran ac America nawr o arglwydd, a'r holl frwydro nôl ac ymlaen. Ond i ni'n diolch tu ôl i hyn i gyd, ti sydd wrth y lliw. A ti sy'n gwneud yn siŵr y bydd y deyrnas di yn dod. Trwy hyn i gyd,
nes bod diwedd y byd a Iesu Grist yn dod nôl, fel brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Ac o arglwydd, ni'n meddwl am beth sydd wedi digwydd yn nes gytre o arglwydd, gyda'r bleidlais ynglyn â erthylu ac ynglyn â diwedd oes. Ac ni yn tristau yn fawr iawn gyda chyfeiriad ein cymdeithas ni o arglwydd. Ac ni'n cyffesu gyda fron di nad yw hyn ddim yn iawn ac yn dda o gwbl. Ond ni'n dal i ddiolch mai ti sydd wrth y lliw. Ac mai ti sydd ar yr orsedd. A rhyw ddydd y byddi di'n dod nôl fel brenin wrth gwrs ac fel barnwr y byw a'r meirw. Ac unwaith eto heno ni'n gweddio felly dros arweinwyr y gwledydd o arglwydd, dros lywodraethwyr ac yn gweddio iddyn nhw gael ymdeimlad o ostyngeidrwydd. Mai ti yw'r brenin mawr a bod nhw'n atebol o arglwydd. Ac yn rhyw fath o stiwardiaid dan dy law di. Roedd nhw ddoethineb a gras o arglwydd. Ac ni'n gweddio eto y bydd rhyddid yn parhau yn ein gwlad ni i'r Efengil. Y byddwn ni'n dal yn gallu cyfarfod fel hyn i'r dyfodol, y byddwn ni'n dal yn gallu cyhoeddi'r Efengil yn rhydd o arglwydd yn y capel a thu fas i'r capel hefyd yn y strydoedd. Ac o arglwydd ni'n gweddio bydd hynny yn parhau. Ni'n diolch am y fraint ni'n cael o fynd i'r ysgolion fel ni wedi wneud unwaith eto eleni yn y flwyddyn academaidd. Ac ni'n diolch i ti am hyn arglwydd. Ewn ni'n ystyr mae'n wyrth bod ni'n dal i gael mynd. Ac ni'n diolch am y croeso ni wedi cael. Ac ni'n gweddio dros yr had sydd wedi ei hau. Diolch bod ni wedi gallu sôn amdana ti a trwy hanesion o'r ysgrythyr. Ac ni wir yn gweddio dros y staff a'r plant sydd wedi gwrando ac wedi clywed ac wedi ymateb ar hyd y flwyddyn. Ac ni'n cyflwyno hyn i ti nawr o arglwydd, ac mae'r cynheuaf yn dy law di o arglwydd. Ni bu ar hau, ond mae'r cynheuaf yn dy law di o arglwydd. Ond ni'n gweddio y bydd cynheuaf yn y genhedlaeth sy'n codi i ni gael gweld pobl yn dod at yr arglwydd Iesu Grist ac yn dod i fywyd tragwyddol ynddo fe. Ac o arglwydd ni'n cyflwyno gwaith yr eglwys yn ystod yr wythnos, y gwaith arferol fel petai, ein tystiolaeth personol ni, a'n bywyd personol ni hefyd o arglwydd. Ni'n gofyn i ti fod gyda ni, a'n nerthu ni, a'n llanw ni ar ysbryd glân ar gyfer ein bywyd o ddydd i ddydd, fel ein bod ni'n halen ac yn oleuni yn ein byd ni. Ac o arglwydd ni'n diolch heno am yr arglwydd Iesu ac am yr Efengil yn fwy na dim byd arall. Dy fod ti wedi dod ato ni trwy dy fab o arglwydd i sefydlu heddwch. Heddwch rhwng dyn a Duw. Bydde ti yn iawn, wrth gwrs, i ddial arno ni am ein pechodau. Ond ni'n rhyfeddu bod yr arglwydd Iesu wedi dod nid i ddial o arglwydd, nid i gondemnio, ond i achub pwy bynnag sydd yn credu ynddo fe. Ac ni'n diolch arglwydd bod wedi cymryd ein bai ni arno fe ei hunan. Bod wedi dod i'n glanhau ni, bod wedi dod fel gwas i olchi ein traed ni o arglwydd, bod wedi dod i sefydlu heddwch rhwng dyn a Duw. Bod wedi dod i roi ei hunan yn offrwm ac yn aberth y drosom ni ac yn ein lle ni. O arglwydd ni'n diolch am yr Efengil. Ni'n diolch bod yr arglwydd wedi ei gyfodi y trydydd dydd, wedi esgyn i'r nef ac wedi eistedd ac wedi anfon yr ysbryd i fod gyda ni. A diolch hefyd bod ni nawr yn y cyfnod lle ni'n disgwyl ei ddyfodiad yr ail waith ar ddiwedd amser. Ac o arglwydd helpa ni i fyw fel rhai sydd yn disgwyl dyfodiad yr arglwydd. Helpa ni fod yn rhai sydd yn byw fel plant y dydd ac nid fel plant y nos. Neu di nerthu ni arglwydd trwy dy lan ysbryd, trwy addewidion y gair, yn ystod yr wythnos sydd o'n blaen ni.
i fyw fel plant o goleuni yn ein byd ni arglwydd ac yn ein cymdeithas ni fel ag yma hi yn nawr. Arglwydd, i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti, gyda'n beichiau, gyda'n gofidiau, gyda'n pryderon, gyda'n treialon o arglwydd. Ac i ni yn gweddio dros ein gilydd, i ti'n gwneud ni yn fwy na choncwerwyr trwy yr hwn a'n carodd ni. I'r rhai sydd ac afiechyd o arglwydd, i ni'n gweddio am iachad yn enw Iesu Grist, ac i ni'n gweddio am i ti barhau i fod gyda ni arglwydd, i'n nerthu ni, i'n harwain ni, i'n cynnal ni, ac i'n cadw ni, ac i'n defnyddio ni, fel wyt ti yn gweld yn dda. O arglwydd, i ni'n diolch nawr am gael dod fel hyn ger dy fron. Mae yna rai o'n plith yn dal i alaru am rhai annwyl, ac i ni'n cyflwyno nhw i ti, gofyn i ti cynnal nhw hefyd. Arglwydd, felly, ni'n diolch i ti am gael dod ger dy fron heno. Helpa ni nawr yn yr oedfa, dangos i ni'r arglwydd Iesu unwaith eto heno o arglwydd. I ni eisiau cadw'n llyged arno fe. I ni eisiau gweld mwy ohono fe a'i brydferthwch. A prydferthwch i waith mwyn i ni wrth edrych arno fe cael ein trawsffurfio o ogoniant i ogoniant a dod yn debycach iddo fe. Derbyn ni felly ac arwain ni wedi maddau'n pechodau yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, i ni'n dod at yr ail emyn gyda'n gilydd, un ag efau sy'n mynd gyfaill, pwy fel efe. Wel, gawn ni droi ein sylw nôl heno at y bennod. Mae'n bennod fawr, hir, ond mae'n bennod gyfoethog hefyd. 1 Samuel 25, hanes Dafydd a Abigail. Ac mae yna sleid falle yn dod lan nawr, jyst i ni ddechrau dyna fe. Un o hanesion mwyaf hyfryd yr Hen Testament ar y sgrythyr, hanes Dafydd ac Abigail. Dafydd ddim wedi dod yn frenin eto. Mae wedi cael ei eneinio ag olew gyda Samuel, ond mae Saul yn dal yn frenin,
Ac mae Saul ar ôl Dafydd i drial i ladd oherwydd mae'n genfigennus a mae'n gwybod bod Duw gyda Dafydd, mae ysbryd yr arglwydd ar Dafydd a mae wedi gadael Saul ac mae'n genfigennus a mae eisiau cael gwared ohono fe. Ac mae Dafydd gyda rhyw 600 o ddynion yn crwydro o le i le. Maen nhw'n band cymysglyd iawn y dynion sydd gyda fe. Rhai yn osgoi'r gyfraith, dwi'n credu, rhai yn osgoi i meistri ac yn y blaen. Motli criw ydyn nhw, ond maen nhw wedi glynu wrth Dafydd. Ac beth dwi eisiau gwneud heno yw edrych ar yr hanes, ond yn benodol heno gweld cysgod o'r arglwydd Iesu Grist yn yr hanes ac yn Abigail yn arbennig. O ran yr hanes nawr te, y lleoliad yw, os gallwn ni gael y map, dyna chi Carmel diolch Geraint, Carmel a Maon, mae yna 2 Carmel yn Israel, a mae hwn yn y de yn fwy draw chydig bach na'r llall. Mae mwy nag 1 Carmel yng Nghymru hefyd, wrth gwrs. Ac fyna maen nhw, mae Nabal yno, mae'n ddyn cyfoethog iawn, mae'n ddyn caled iawn, dyna'r disgrifiad ohono fe, mae'n ddyn anghwrtais, a'i fe a'i wraig sy'n dod nesaf ar y sleid falle na fe. Ar y llaw arall mae Abigail yn ddeallus, mae Abigail yn olygus, ac eto maen nhw'n briod, maen nhw'n ŵr a gwraig. Mae'n amser cynheuaf, dyna'r amseriad, ac mae'n amser gwledda, amser dathlu i bobl y tir. Mae y cynheuaf yn amser pwysig iawn, amser i ddiolch i Dduw, wrth gwrs, a gwledda gyda'i gilydd. Felly mae'n amser da nawr i Dafydd i anfon gweision, mae'n anfon rhai dynion draw i ofyn am gymwynas, achos maen nhw'n ffoi, ac just chydig o fwyd a diod i'r dynion i'w cynnal nhw eto am rywfaint o amser. Maen nhw'n ffoi Dafydd sy'n mynd i ddod yn frenin. Ac oedd pobl yn gwybod hyn, oedd pobl yn deall hyn, hyd yn oed yr amser yna. Mae Abigail yn deall hyn, mae'n dweud hynny, mi welwn ni hynny nes ymlaen yn adnod 30. Mae hi'n gwybod, mae Dafydd yn mynd i ddod yn frenin cyn hir. A mae Dafydd a'i ddynion hefyd wedi bod yn dda wrth ddynion Nabal. Maen nhw wedi edrych ar eu hôl nhw. Pan o'n nhw'n bugeilio allan yn y wlad, oedd dynion Dafydd, os o'n nhw ar bwys, yn gofalu amdano nhw, gwarchod nhw. O'n nhw fel security guards iddyn nhw. O'n nhw ddim di camdrin, o'n nhw ddim yn ein siŵr bod nhw'n cael colled, a mae'r gweision, un gwas yn gweud wrth Abigail, o'n nhw fel wal i ni, fel mir o amddiffyn. Na chi, y dystiolaeth hyfryd yn dyfe. O'n nhw wedi edrych ar ein hôl ni. So, oedd na anifeiliaid gwyllt, wrth gwrs, oedd na bob math o beryglon i raidd yn bugeilio mas yn y wlad, ond maen nhw wedi wneud yn siŵr. Aroswch chi gyda ni, byddwch chi'n iawn. Newn ni edrych ar eich hôl chi, y math yna o beth. Felly mae'r gweision yn dod at Nabal nawr, a gofyn beth sydd gyda ti nawr. Mae'n amser da, mae'n amser cynheuaf. Beth sy'n sbar dy ti i ni fel petai. Ond mae ateb Nabal yn galed ac yn gas ac yn ddirmygus. Mae'n anghwrtais. Pwy yw Dafydd? Pwy yw Dafydd? Mae'n gwybod yn iawn pwy yw Dafydd, ond pwy yw Dafydd i fi? Mae'r belled ac yn concern, mae lot o bobl yn crwydro ac yn gadael i meistri. Pobl yn mynd yn ewol, absent without leave. Un o'r rheina yw Dafydd. Un o'r rheina yw hwn. Ac dyw e ddim yn mynd i drafferth i holi am Dafydd a'r dynion a beth sydd wedi digwydd, achos mae'r gweision i fod i roi'r stori yna i Nabal.
os mae'n cael y stori, dyw e ddim yn mynd ar ôl y peth. Dyw e ddim yn ffindo mas ydy hyn yn wir, oeddi nhw wedi bod yn dda i ni, oeddi nhw wedi edrych ar ein hôl ni, a bys fe'n cael ffindo mas bod nhw wedi, wrth gwrs. Mae'n atgoffa chi o Pharo yn hanes Moses, beth ni wedi bod yn gwneud yn yr ysgolion nawr. Mae Moses yn mynd ac Aaron ger bron Pharo. Pwy yw yr arglwydd? Pwy yw yr arglwydd? Beth yw hwnna i fi? Ateb yn galed, calon galed, chi'n gweld? A'r un peth, yr un nodwedd yma gyda Nabal. Pwy yw Dafydd? Beth yw hwnna i fi? Mae mhethau fi nawr, mae fi ofalu, a mae mhethau fi'n hunan, yng nghyfoeth i, hwnna sydd yn bwysig. Ac mae Dafydd yn ymateb, mae'n grac iawn. Dyna'r sleid nesaf. Ac mae'n barod i ddial. A felly mae'n dewis 400 o dynion, a maen nhw'n mynd i ymosod ar Nabal, a mae'n mynd i ladd pob gwryw. Pob un o'r dynion, mae'n mynd i ladd nhw. Fel cosp am agwedd Nabal tuag ato fe. Ac mae ar y ffordd. Ond yn y cyfamser, mae Abigail yn cael y stori yn llawn. Ac yn y sleid nesaf, mae hi'n neud rhywbeth amdano fe. Mae'n clywed y stori, mae'n clywed beth sydd wedi digwydd, mae'n clywed am ymateb Nabal, mae'n clywed am pa mor dda oedd gweision a dynion Dafydd, a mae hi'n neud rhywbeth am y sefyllfa. Mae'n llwytho y synod, mae'r llwyth yn cael mynd o'i blaen, mae'n plygu lawr o flaen Dafydd, mae'n cymryd y bai am ffolineb Nabal, mae'n cynnig yr hodd yma, a mae'n cydnabod statws Dafydd, mae fe yw yr eneiniog ar gyfer y frenhyn. Fe sy'n mynd i fod yn frenin, ond mae'n gofyn am drigaredd. Mae Dafydd yn derbyn yr hodd, a mae'n troi nôl. Mae Nabal yn cael clywed am y peth, ac mewn 10 diwrnod mae wedi marw. A mae'n priodi Abigail, mae'n hanes rhyfeddol, mae'n hanes hyfryd iawn iawn. A mae yna lot o ddysgeidiaeth yn yr hanes, dim ond yn yr hanes ei hunan. Ni wedi yn weddol ddiweddar, ni wedi edrych ar yr hanes yn y cod gweddi. Ac mae yna llawer o ddysgeidiaeth. Ond heno, dwi eisiau ni weld cysgod o'r arglwydd Iesu Grist yn benodol yn yr hanes yma. A mae hwn yn digwydd yn aml iawn yn yr Hen Testament. Mae Iesu ei hunan yn cyfeirio at Moses a'r sarf bres, yn dweud. Fel oedd y sarf wedi godi, bydd Iesu Grist yn cael ei godi ar y groes yn iachad i bwy bynnag sy'n credu ynddo fe. A pan ych chi'n darllen hanes Joseph, chi'n gweld cysgod o Iesu Grist. Chi'n gweld un yn cael ei werthu, fel gafodd Iesu ei fradychu. Chi'n gweld un yn cael ei wrthod, ac wedyn mae'n cael ei ddyrchafu. Wel, chi'n gweld cysgod, allwch chi'n pidio gweld cysgod o'r arglwydd Iesu. Chi'n darllen hanes Daniel yn Ffair Llewod. Chi'n darllen hanes Boaz a Ruth. Boaz yn fodlon bod yn gyfnesaf, yn brynwr, redeemer. Ac wrth gwrs, mae'n gwneud i chi feddwl, mae'n rhyw gysgod o'r arglwydd Iesu. A'r un peth nawr te am Abigail. A mae hwnna'n werthfawr i chi a fi, am y rheswm mae'n cyfoethogi ein darlun ni o'r arglwydd Iesu. Un o'r prif weithiau sydd gyda ni wneud fel Cristnogion yw edrych ar Iesu. Edrych ar Iesu Grist, ein prynwr ni. Atgoffa'n hunan beth mae wedi wneud droson ni, gweld ei brydferthwch a prydferthwch ei waith e. Ac wrth wneud hynny, wrth syllu arno fe, medde'r Apostol Paul yn 2 Corinthiau 3, i ni'n cael ein newid. Wrth edrych, i ni'n cael ein trawsffurfio i ddod yn debycach iddo fe. Felly, mae hwnna'n rhan o'n gwaith ni o hyd, edrych ar yr arglwydd Iesu. Ac mae yna sawl pwynt nawr te, yn yr hanes yma, yn edrych ar Abigail, mae yna beth eraill, wy'n gadael rhain am heno, just lle mae cysgod bach o'r arglwydd Iesu Grist. A'r peth cyntaf, wrth gwrs, yw y darlun yma. Mae hi'n dod
ar asyn. A mae'n dod lawr ar asyn I gwrdd â Dafydd yn ostyngedig mwyn ceisio heddwch. Mae'n dod ar yr asyn I lawr I geisio heddwch. Wel, pwy arall nath hynny? Yr arglwydd Iesu. Mi ddath mewn I Jerusalem ar gefen asyn, wrth gwrs, fel brenin heddwch. So, I chi'n gyfarwydd ar dyfyniad o Zecharia, weled y brenin yn dod atot a buddigoliaeth a gwaredigaeth yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol llwydyn asyn. Fel arwydd o un yn dod mewn heddwch. Dod mewn heddwch. Dod I sefydlu heddwch. Dod I geisio heddwch. A mae hwnna yn rhyfeddol. Chi'n gweld Abigail, mae'n dod nawr, mae eisiau heddwch. Yn lle rhyfel. Mae perygl yw bod yna rhyfel yn mynd I fod, y mosodiad chwyrn yn mynd I fod, ond mae hi eisiau sefydlu heddwch. A mae'n dod ar yr asyn I wneud hynny. Ond y nesaf, mae'n dod, yn y sleid nesaf nawr te, mae'n cyflwyno offrwm. Mae'n cyflwyno rhodd. A mae'n llwytho yr asynod, chi'n cofio, gyda'r bwyd gwahanol, y cig ac yn y blaen, mae'n llwytho'r asynod, mae sawl un gyda nhw, a mae'n dod â hyn fel rhodd. Felly adnod 27 ac adnod 35, ni'n darllen fel hyn o'r te. As gallai ffindio fe, mae ni. Nawr, dath dy wasanaethferch a'r rhodd hon I ti, syr, yw rhoi i'r llanciau sy'n dy ganglyn. A 35, derbyniodd Dafydd o'i llaw yr hyn a ddygodd iddo a dweud heddwch I ti. Mae hi'n dod â'r rhodd fel offrwm, peace offering, a mae e'n derbyn y rhodd. Wel, beth mae Iesu Grist wedi wneud te? Wel, mae e wedi offrymu ei hunan. I sefydlu heddwch rhyngtho ni a Duw. Fe'i hunan yw yr offrwm, wrth gwrs, o Hebreaid 9, I ni'n darllen hyn. Felly hefyd bydd Crist ar ôl cael ei offrymu unwaith I ddwyn pechodau llawer yn ymddangos yr ail waith. So mae'r arglwydd Iesu yn rhoi ei hunan fel rhodd. Oedd yr rhodd yn swmpus gan Abigail, ond oedd e? Oedd e'n rhodd swmpus, oedd llawer yn y rhodd yna. Ac mae'n llwytho yr asynod. Os gallai, wy'n trial... 200 orth o fara, 2 botel o win, 5 dafad, 5 hobaid o greision, 100 sop o resinau, 200 o ffigys. Mae'n dipyn o rester yn diwedd. Faint bydde hwnna'n costio? Mae hwnna werth tipyn. Yr holl bethau mae'n dod fel rhodd. Di hwnna ddim byd I gymharu a bywyd Iesu Grist. Ei fywyd glân, ei gyfiawnder yn cael ei roi fel rhodd, fel offrwm ar y groes dros ein pechodau ni I geisio ac I sefydlu heddwch rhwng dyn a Duw. Nesa, mae'n gofyn I Dafydd I roi'r bai am ddrygioni Nabal arni hi yn unig. Rho'r bai, arna I mae'r bai, bydde dy bai, nid hi sy'n ar fai wrth gwrs. Fe sy'n ar fai am I agwedd, afiach, ond mae hi'n gweud, o na, bydde dy bai arna I yn unig. So adnod 24, dyma beth mae'n gweud, wedi ddisyrthio wrth ei draed, arna fi sy'r y bydde dy bai, gad I mi egluro nawr y gwrando dithau ar eiriau dy wasanaethferch. Maddau gamwri dy wasanaeth. Maddau I fi, a dyw hi ddim di wneud yn byd. Oherwydd yn sicr bydd yr arglwydd yn creu olyniaeth sicr I ti. Mae yn cymryd y bai arni hi ei hunan. Nid hi sydd ar fai,
Nid hi sydd wedi bod yn gas, nid hi sydd wedi bod yn galed, nid hi sydd wedi bod yn anghwrtais, Nabal. A mi ddylai'r cwbl ddod arno fe. Mae hi'n cymryd y bai. A mae hwnna'n gysgod bach yn dweud o groes Iesu Grist. Mae hwnna'n gysgod o'r hyn nath yr arglwydd Iesu drosom ni. 1:4-2:24. Ef ei hun a ddygodd, a gariodd, cymerodd ein pechodau ni yn ei gorff ar y croesbren, mwyn i ni ddarfod am pechodau a byw i gyfiawnder. Oedd e ddim yn deg bod hi'n cymryd y bai arni hi hunan. Ond oedd hi'n gwneud hynny i geisio arbed pawb. A mae'r arglwydd Iesu wedi cymryd ein bai ni, ein pechod ni, arno fe ei hunan. Dyna'n gwaredwr ni, dyna'n harglwydd ni. Meddyliwch bod y wraig yma a siwt gonsern dros y bobl, dros y teulu i wneud hyn. Dyw e ddim byd i gymharu â concern yr arglwydd Iesu droson ni fel dynoliaeth i gymryd y bai droson ni, i gymryd ein pechodau ni arno fe ei hunan, mwyn cael heddwch gyda Duw. Wedyn ni, mae'n cyhoeddi dyfodol teyrnas Dafydd. Yn adnod 30, i ni'n darllen hyn. A phan fydd yr arglwydd wedi gwneud daioni i ti, Syr, yn ôl y cyfan a ddawodd amdanat, ac wedi dosod yn arweinydd dros Israel. Oedd hi'n cyhoeddi. Mae fe oedd yn mynd i fod yn frenin Israel. Mae'n cyhoeddi ei frenhiniaeth Ac wrth gwrs, mae'r arglwydd Iesu yn gwneud yr un peth. Mae'n cyhoeddi teyrnas Dduw, a mae'n cyhoeddi ei frenhiniaeth ei hunan hefyd. Dyma beth ni'n darllen nawr te yn Mathew 16, enghraifft, oherwydd y mae mab y dyn a'r ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i angylion, ac yna fe dal i bob un yn ôl ei ymddygiad. Mae'n mynd i ddod nôl fel brenin pawb, mae'n mynd i ddod nôl fel barnwr pawb. A mae'n cyhoeddi ei deyrnasiad sydd i ddod. Mae hi'n cyhoeddi teyrnasiad Dafydd, wrth gwrs, oedd yn hen dad i Iesu Grist, ac mae Iesu Grist yn cyhoeddi ei deyrnasiad Fe oedd yn mynd i deyrnasu, ni'n mynd i weld fel brenin brenhinoedd ac arglwyddi. I ni'n mynd i weld fel Dafydd yn dod yn frenin ac yn gwasgu ei elynion i lawr o dan ei draed fel petai. A dyna sy'n mynd i ddigwydd gyda'r arglwydd Iesu. Wedyn ni, mae'n sicrhau heddwch gyda Dafydd, a rhwng Dafydd a teulu Nabal. Mae'n gwneud yn siŵr bod heddwch yn dod trwy Dafydd yn cytuno i hynny yn adnod 35. Derbyniodd Dafydd o'i llaw yr hyn a ddygodd iddi a dywedodd wrthi, dos adref mewn heddwch. Dos adref mewn heddwch, edrych yr wyf wedi gwrando arnat a chaniatáu dy gais. Mae'n sicrhau, mae'n addo iddi, mae'r dynion nawr yn mynd i droi nôl. I ni ddim yn mynd i ddod i ymosod, i ni ddim yn mynd i ddod i ladd y dynion i gyd. Heddwch. Heddwch arno ti a'r teulu i gyd, newn ni droi nôl. Ac beth yw neges fawr yr Efengyl te? Wel, Rhufeiniaid 5 ac adnod 1, am hynny oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, a mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Oherwydd bod wedi offrymu ei hunan dros ein pechodau ni, oherwydd bod cosb ein pechod ni wedi dod arno fe, i ni'n cael heddwch. Pob un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu, i ni'n cael heddwch. Mae y digofaint wedi ei roi arno fe, felly mae'n cael ei droi nôl oddi wrtho ni. Dyn ni ddim nawr yn gorwedd dan ddigofaint yw.
Dyn ni ddim dan gondemniad. Mae wedi cael ei droi nôl. Ac yn wir, mae'r Efengyl yn cyhoeddi heddwch gyda Duw. Allwch chi ddychmygu y rhyddhad pan mae Abigail yn dod nôl? A maen nhw'n cael pawb yn cael gwybod, dyw Dafydd ddim yn dod. Maen nhw wedi troi nôl. Allwch chi ddychmygu y relief? Allwch chi ddychmygu rhyddhad? O bod nhw ddim yn mynd i wynebu gelyniaeth, ymosodiad, arfau, milwyr Dafydd. A dyna rhyw syniad, rhyw gysgod o ryddhad sydd gyda ni yn yr Efengyl. Dyn ni ddim yn wynebu digofaint Duw wrth gredu yn Iesu Grist. Dyn ni ddim yn ofon ymosodiad, condemniad Duw arno ni. Bod ni'n haeddu hynny fel oedd Nabal. Dyw e ddim yn mynd i ddod tra bod ni yn ymddiried yn Iesu Grist, achos bod e wedi rhoi yr offrwm, ei hunan yn offrwm ac yn aberth heddwch drosom ni. Oherwydd hynny, mae'n arbed y teulu, wrth gwrs. Mae'n arbed y teulu Nabal, adnod 34. Yn wir i ti, cyn wired y bod yr arglwydd Duw Israel yn fyw, yr un am ataliodd rhag dyddrygu, o'n i baid y fod wedi brysio i ddod i'm cyfarfod, mi fyddai un gwryw ar ôl gan Nabal erbyn y bore. Mae hi wedi arbed y teulu. Ac mae'r arglwydd Iesu, wrth gwrs, wedi dod yn wariedwr i'r teulu dynol, i'r ddynoliaeth. Mae e wedi dod yn wariedwr ac yn geidwad i'r teulu dynol. Felly Actau 4, i ni'n darllen hyn, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, o ble gyd nid oes enw arall dan y nef wedi ei roi i'r ddynolryw, i'r holl ddynoliaeth. Mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. So pwy yw gwaredwr yr holl ddynoliaeth, yr un, i bawb, o bob llwyth a gwlad a chenedl a statws a chefndir a phopeth. Pwy yw e? Iesu Grist. Iesu Grist. Yr un sydd wedi rhoi ei hunan yn offrwm i greu ac i sefydlu heddwch gyda Duw. A'r pwynt ola, mae'n barod i olchi traed gweision Dafydd. Adnod 41, i ni'n dod yn nes at ddiwedd nawr y bennod. Mae'n cael ei chymell i fod yn wraig nawr. Mae gŵr wedi marw i fod yn wraig i Dafydd. A dyma beth mae'n gweud, ar unwaith ymgrymodd hithau'r llawr a dweud, dyma fi yn barod i olchi traed gweision fy arglwydd fel ceithferch. Dyma'i hagwedd hi. Mae'n barod i wasanaethu. Mae'n barod i wasanaethu pobl Dafydd. Chi'n gweld? A mae Iesu Grist wedi dod, a oedd e'n fodlon gwasanaethu pobl Dduw, pobl yr arglwydd. Oedd e'n fodlon golchi traed ei ddisgyblion. Oedd e'n fodlon dod i golchi ein traed ni, i wasanaethu ei bobl. Pob un sy'n credu ac yn ymddiried ynddo fe. Ac mae'n atgoffa ni o'r swper ola, wrth gwrs, dyma Iesu. Gyntai'n gwybod bod y tad wedi rhoi popeth yn ei ddwylo ef, a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu, cymryd tywel ac yn ei glymu am ei ganol, yna tywalltodd ddŵr i'r badell a dechreuodd olchi traed y disgyblion a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Beth oedd e'n gwneud? Oedd e'n cymryd agwedd gwas. Oedd e'n cymryd agwedd gwas. Beth i ni'n gweld gydag Abigail? Wy'n mynd i fod yn frenhines. Cyn hir fyddai'n wraig y brenin. Look out, mae fi'n dod. Nage. Wy'n fodlon gwasanaethu. Wy'n fodlon cymryd agwedd gwasanaethferch. Dyna beth yw ei hagwedd hi. A dyna agwedd Iesu Grist wrth ddod i'r byd yma. Dyma'i agwedd fel gwaredwr dynion. Mae wedi dod i'n gwasanaethu ni. A chi'n gwybod beth?
Cyn allwn ni wasanaethu Iesu Grist, mae rhaid iddo fe ein gwasanaethu ni. Allwn ni ddim gwasanaethu Iesu Grist fel ei weision e, fel ei bobl e, nes bod e di'n gwasanaethu ni fel ein ceidwad ni, a'n gwaredwr ni. Mae rhaid iddo fe yn gyntaf cael ein golchi'n, a'n glanhau ni, a dod yn waredwr i ni, cyn allwn ni wedyn ymateb a'i wasanaethu fe a gwasanaethu ei bobl e hefyd. Felly, nifer o bwyntiau yn hanes Abigail, droso fe to, mae'n hanes hyfryd, ond mae'n gysgod sy'n cyfoethogi ein darlun ni o'r arglwydd Iesu Grist, ein prynwr bendigedig ni. Mae wedi dod ar asyn yn ostyngedig i sefydlu heddwch. Mae wedi offrymu ei hunan yn offrwm ar ein rhan ni ac yn ein lle ni. Mae wedi cymryd ein bai arno fe ei hunan a cael ei gosbi am ein pechodau ni. Fe yw'r un sydd wedi dweutho ni y bydd e'n frenin pawb ac yn farnwr pawb rhyw ddydd, a mae wedi sicrhau heddwch i ni a rhyddhad i ni rhwng dyn a Duw, pawb sy'n credu ynddo fe. Fe yw achubwr ein teulu dynol ni, a mae wedi dod i'n gwasanaethu ni ac i olchi ein traed ni. A lot fyna i feddwl amdano am yr arglwydd Iesu. Mae lot fyna i fwynhau. Mae lot fyna i myfyrio arno. Achos wrth i ni edrych arno fe, y pwrpas yw bod ni'n dod yn debycach wedyn iddo fe a bod ni'n ymateb iddo fe yn ein bywydau. Mwyn i enw. Amen. I ni'n troi nawr te at yr emyn ola heno, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd.
Diolch Arglwydd am dy air i ni heno, diolch am y gair, diolch am yr ysgrythu'r gyfan, diolch am y cyflwyniad i ni'n cael i'r Arglwydd Iesu yn yr Hen Testament, ein paratoi ni ar gyfer y Testament Newydd. Diolch am y cysgodion yma ohono fe Arglwydd, i ni'n gallu gweld, i ni wedi gweld heno yn hanes Abigail. Diolch am beth i ni wedi gweld a cael ein atgoffa ohono fe. I ni'n diolch heno bod ni ddim yn wynebu digofaint Duw, bod ti ddim yn dod ato ni fel gelyn i'n difan i Arglwydd, fel o Dafydd ar y ffordd at bobl Nabal. Arglwydd, diolch bod ti wedi troi nôl, a bod ti wedi troi y digofaint ar dy fab dy hun yn ein lle ni. Diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan. Diolch bod wedi sefyll yn y bwlch, fel Abigail, rhyngom ni. A diolch o Arglwydd bod heddwch nawr i ni, nid digofaint, ond heddwch gyda Duw. Arglwydd, helpa ni gadw'n llyged ar yr Arglwydd Iesu nawr, a'n meddyliau arno fe, a please, Arglwydd, yn yr hyn i ni fod yn debyg iddo fe, gwna ni'n debyg iddo fe, yn ein bywydau ni, yn fwy tebyg o hyd iddo fe. Helpa ni ei garu fe yn fwy hefyd, yn ein gwasanaeth iddo fe, a'n hyfuddod iddo fe. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni, a nawr a hyd nes y daw. Amen.